الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Nerrossaghi hadis sè nomer 26. Jika itu, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، كل سلامى من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس، تعدل بين اثنين صدقة، وتعين, وتعين utawi ollè nuduhaken sapa sira, وتعين utawi ollè nulungi sapa sira, وتعين utawi ollè nulungi sapa sira, الرجل ing wong lanang, الرجل ing wong lanang, في دابته ing dalem dabbahe rajul. فتحمله mongko ngemotno sapa sira ing rajul, عليه ing atase, عليها ing atase dabbah, عليها ing atase dabbah, أو ترفع utawa ngangkat sapa sira, له maring rajul, عليها ing atase dabbah, متاعه ing bondone rajul, iku صدقة, sedekah. Iku صدقة, sedekah. Dadi, nolongen orèng, ghi, nolongen orèng ngangka' bhârângnga, èangka'aghi dâ' ka kendaraan, dâ' ka mobil, otabâ dâ' ka sepeda, bâdâ bhârâng berrâ', ètolong sampèyan èangka'aghi dâ' ka kendaraan. Nah, lha nèka èghânjhâr, hajâ ghânjhârna sedekah. Ghi bânnè napa, bânnè nèka tok napa bhâi, pon pokok sampèyan nolong orèng ngangka' sè berrâ', misalnya soyo compo' asa ngangka' ghenteng, ngangka' kaju. Lah nèka èghânjhâr, hajâ ghânjhârna sedekah. Jadi, ghâmpang nyarè ghânjhârna sedekah nèka. Makana saongghuna pokok ghellem nolong orèng nèka, èghânjhâr hajâ ghânjhâr sedekah, artèna bânnya' ghânjhârna dhâggi' neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. والكلمة utawi kalimah, والكلمة utawi kalimah الطيبة kang bagus. الطيبة kang bagus iku صدقة, sedekah, iku صدقة, sedekah. Dadi, kalimah thayyibah. Kalimah thayyibah nèka sè èkarebbhâghi èngghi ka'dinto oca' sè bhâghus. Manabi sampèyan ngoca' dâ' ka tarètanna sampèyan, sampèyan ngoca' dâ' ka tatangghâna sampèyan, mon bhâsa Arab kassa, "كيف أصبحت؟ وكيف أمسيت؟" Dâ' remma, ghi' lagghu rèya, sehat kakè? Nah, ngene ya. Bârâs. Bâdâ ghi' lagghu sampèyan ngoca', "Sehat, ya? Bârâs, ya, alhamdulillah, bârâs." Lah nèka kalimat thayyibah nèka. Bâkto sorè ngoca', "Bârâs, saè, ya? Alhamdulillah, saè." Lah nèka kalimat thayyibah nèka. Lah nèka sedekah nèka. Nah, terus sampèyan adu'aaghi dâ' ka orèng, "Mator kakè lanjhâng omor, ya, mator sehat." Lah nèka kalimat thayyibah nèka. Ghânjhârna padâ sareng èghânjhâr sedekah. Panjhennengngan berbuat baik dâ' ka tatangghâ, dâ' ka tatangghâ ghâtè, lambâ' dâ' ka tatangghâ. Lah nèka termasuk kalimat thayyibah nèka. Panjhennengngan manabi katamoyan orèng pas bi' sampèyan èladhinèn, èparèngè jhâjhân, èparèngè ngènom, èparèngè dhâ'âr. Lah nèka termasuk kalimat thayyibah. Berbuat baik dâ' ka tamoy nèka termasuk kalimat thayyibah. Ghânjhârna padâ sareng ghânjhârna sedekah. Panjhennengngan mon temmo orèng Islam, temmo tarètan, temmo kanca, pas sampèyan ulu salam, "Assalamualaikum." Otabâ sampèyan ulu salam orèng, sampèyan ajâwâb, "Waalaikumsalam." Nèka kalimat thayyibah nèka. Nèka jhughân èghânjhâr sedekah. Nah, nèka tapè sè jhârâng nèka. Mon bâdâ orèng Hasyiman kassa, Waing kassa, "Hasyim." Nah, biasana orèng sè Hasyiman maca, "Alhamdulillah." Lah nèka èjâwâb nèka, èjâwâb, "Alhamdulillah," dâri majâwâbna, "Yarhamukallah." Nah, nèka jhârâng nèka. Adâ sè jâwâb, mon bâdâ orèng Hasyiman maca alhamdulillah, ta' èjâwâb, mon ta' èjâwâb, "Yarhamukallah." Lah nèka termasuk kalimat thayyibah nèka. Pas èjâwâb polè, yahdikumullah. Nah, nèka jhârâng nèka èkalako nèka. Sè hasiman kita ta' maca alhamdulillah, pas ompama bâdâ sè maca alhamdulillah, ta' èjâwâb, "Yarhamukallah." Nah, nèka èjâwâb èman. Nah, nèka termasuk kalimat thayyibah. Ghânjhârânna padâ sareng ghânjhârânna sodako. Nah, terros nolongè orèng, ghi. Misalnya panjhennengngan sebagai kepala desa otabâ sampèyan andi' kenalan bupati, andi' kenalan polisi, misalnya. Bâdâ tatangghâna sampèyan otabâ tarètanna sampèyan kennèng fitnah, misalnya, èokom. Padahal ta' sala saghuna, èokom. Pas sampèyan ngoca', karena kenal polisi, "Tolong keluarraghi jâ nèser. Apa, keluargana ta' andi' jâ, bân polè jâ ta' sala jâ." Asè pakeluar. Lah, nèka termasuk kalimat thayyibah nèka. Nèka jhughân èghânjhâr padâ sareng ghânjhârânna sodako. Bân polè mabhunga dâ' ka orèng, nyennengngaghi dâ' ka atèna orèng, matennang dâ' ka orèng, nèka jhughân kalimat thayyibah. Misalnya bâdâ orèng kasossa'an, èbhunga bisa pada dulu aja susah. Enjâ' ta' abit marè kakè bhunga la, èberri' bhunga bi' Pangèran. La, masenneng dâ' orèng itu nèka, sodako nèka. Ghânjhârânna padâ sareng sodako. Dhâddhi orèng sossa, èpabhunga la nèka sodako. Ghânjhârânna padâ sareng sodako. Bâdâ neng sèttong hadis Kanjeng Nabi adhâbu, "Afdhalus shadaqah shadaqatul lisan." Molja-moljana sodako, sodako sè palèng molja èngghi ka'dinto shadaqatul lisan, sodakona colo'. Shadaqatul lisan, lèsan nèka. Maka sahabat atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Qila ya Rasulullah, wa ma shadaqatul lisan?" Kanjeng Nabi, "Napa shadaqatul lisan nèka, Kanjeng Nabi?" Nah, ghânèka. Jadi, nolongè orèng ghellâ' nèka bâdâ orèng ètahan, pas èpakeluar, la nèka termasuk sè èkoca' shadaqatul lisan. Otabâ bâdâ orèng acaro ka, la padâ ngèbâ arè' pon, salèng matè'è. Pas sampèyan ngoca', "La, la, jhâ' dâ' iyâ dusa. Apa masalana kakè?" Rèya, rèya, wis, apa can ko'? Akhirnya ta' sampè' tokaran. La nèka termasuk shadaqatul lisan. La nèka afdhalus shadaqah. Nah, nèka. Nah, jhughân nyebabaghi orèng dhâddhi bhâghus. Bâdâ orèng rosak, kalakowanna ampo ngènom khomer, kalakowanna ampo maksiat, entaran dâ' diskotik, dâ' tempat pemaksiat, kalakowanna tokang fitnah, tokang adu domba. Bisa pen èbâlâi, "Jhâ' dâ' iyâ. Dusa. Dhâggi' kè maso' naraka dhâggi' kè." Jhâ' dâ' iyâ. Akhirnya norot. Dhâddhi lan bhâghus. Nah, oca' dâ' nèka jhughân termasuk sodako, termasuk sodako sè molja nèka, termasuk sodako sè molja. Nah, terros ghânèka, mon bâdâ orèng èjhângnga sossa, arèya mon sampè' terjadi rèya sossa orèng. Lo, mator, mènta sampè' terjadi, mènta sossa. Akhirnya ta' dhâddhi terjadi ongghu. Lah, nèka termasuk sodako. Misal bâdâ orèng èjhângnga tokaran, bâdâ sè tokang adu domba. Arèya mon èpennèng tokaran ongghu rèya. Ècegghâ misalnya, "Jhâ' sampè' akhir mènta tokaran." Akhirnya nèka sadar karena dhâbuna sampè'. Nèka termasuk sodako lisan. Nèka termasuk sodako sè utama, sè molja. Bân jhughân bâdâ kemungkinan sè èkarebbhâghi Kanjeng Nabi, kalimatut thayyibah èngghi ka'dinto al-baqiyatus shalihat. Èngghi ka'dinto wiridan, bacaan subhanallah, bacaan alhamdulillah, bacaan Allahu akbar, Allahu akbar, bacaan la ilaha illallah, dzikir-dzikir, sholawat napa. Nèka jhughân termasuk kalimat thayyibah. Makana mon bânnya' wiridan, berarti panjhennengngan èghânjhâr hajâ ghânjhârânna sodako. Kadhi napa sè lèpon èterrangaghi. Jadi, artinya bânnya' macem-macem kalimat thayyibah sè bisa aghâbây sodako nèka bânnya', Pak. Dzikir, sholawat, bacaan Al-Qur'an. Otabâ napa? Sampèyan nekkanè hajhâddhâ manossa, sampèyan èojhâng tatangghâ bâdâ pèttong arèna, tello arèna, ahola. Sampèyan dâteng, nekkanè hajhâddhâ orèng. Nèka Èghâjâr sodako nèka. Sampèyan bâdâ è ojhâng mantan, walimah dâteng, la nèka termasuk kalimat thayyibah nèka. Jhughân nèka èghâjâr hajâ ghâjârna sodako. Mon bâdâ orèng kennèng musibah, misalnya bâdâ orèng labu, pas bi' sampèyan èhibur, "Sabbhâr, sabbhâr. Arèya dhâddhi sabâb èsapora dhusa-dhusana kakè." Akhir terhibur, senneng. Sambhângan senneng pas èdhâbuwâ kan. Lah nèka termasuk kalimat thayyibah. Nèka jhughân èghânjhâr hajâ ghânjhârânna sodako. Jhughân mon bâdâ orèng ta' bhender, kalakowanna ta' bhender, ènasèhatè, misalnya, èmau'idhoè, ènasèhatè. Lah nèka nasèhat nèka jhughân termasuk sodako. Amar ma'ruf nahi mungkar nèka jhughân termasuk sodako. Dhâddhi bânnya'. Nah, misalnya sampèyan nganjurraghi dâ' ka orèng, "Ayo sholat berjamaah dâ' masjid, ayo sholat berjamaah dâ' langghâr." Lah nèka sodako, sè kamma tojjhuna sopajâ bânnya' kabhâghusânna, sopajâ ngasèllaghi ghânjhârân sè rajâ. Nah, nèka jhughân termasuk sodako. Dhâddhi bânnya' sodako nèka. Jhâlân-jhâlân, cara-carana sopajâ ollè ghânjhârânna sodako nèka bânnya'. Nah, saterrossa sabâ Kanjeng Nabi, "Wa bi kulli khatwatin," utawi saben-saben jangkahan. "Wa bi kulli khatwatin," utawi saben-saben jangkahan. "Tamsyiha," kang mlaku sapa sira kelawan khatwah. Ila sholati, maring sholat. Ila sholati, maring sholat, iku sodakotun, sodako, iku sodakotun, sodako. Nah, dhâddhi sampèyan ajhâlân. Ajhâlân menuju dâ' ka tempat sholat, dâ' langghâr, dâ' masjid. Sampèyan ajhâlân atèngka menuju dâ' ka masjid, dâ' langghâr, parlo sholat. Nèka jhughân èghânjhâr sodako. Bânnè entar dâ' sholat tok, Pak. Panjhennengngan entar ngajhi dâ' ka ka'dinto tempat nèka. Nèka setiap langkah nèka ètolès sodako, Pak. Ètolès ghânjhârânna padâ sareng sodako. Sampèyan entara ka hol, sampèyan èonjhâng, bâdâ acara hol misalnya, bâdâ acara maulid, entar sampèyan. Nèka setiap langkah nèka èghânjhâr, hajâ ghânjhârânna sodako. Dhâddhi, cè' ghâmpang nyarè ghânjhârânna, Pak, sodako nèka, Pak. Ghâmpang panjhennengngan awudu dâ' jeddhing nèka, setiap langkah nèka ètolès sodako. Nah, ètolès sodako. Bânnya'. Bahkan bâdâ Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza tawadda'a ahadukum fa ahsanal wudu'a tsumma kharaja 'amidan ilal masjid ila shalah lam tazal rijluhu al-yusra tamhu anhu sayyi'atan." Jâwâb Kanjeng Nabi, mon salah sèttong dâri kakè kabbhi ajiyâ awudu'a, pas èpabhâghus wudu'na, marè wudu pas keluar menuju dâ' ka masjid, èntara sholat, otabâ èntara ka langghâr, sè tojjhuwânna sholat berjamaah. Pas adântè' dâ' ka sholat, maka soko sè kacèr ghellâ', Pak, ajhâlân dâ' masjid nèka, soko sè kacèr nèka, nèka dhâddhi sabâbbhâ nyepora dâ' ka dhusa-dhusa sè èkalako. Terros soko sè kanan ajhâlân nèka, nèka dhâddhi sabâbbhâ sè sampè' maso' dâ' ka masjid nèka, nèka dhâddhi sabâbbhâ ollè ghânjhârân sè rajâ dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi soko sè kacèr nèka nyebâbbhâghi nyepora dhusa, nah, soko sè kanan ajhâlân nèka ngasèllaghi ghânjhârân sè rajâ dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dâri rajâna ghânjhârânna berjamaah nèka, ajhâlân nèka, Pak. Ca'èpon ulama nèka ompama, ca'èpon Kanjeng Nabi nèka, ompama manossa jâ tao ghânjhârânna berjamaah sobbhu bân berjamaah isya nèka dâri rajâna nèka, Pak. Nèka pastè orèng nèka bhâkal ngalakonè sholat berjamaah sobbhu bi' isya nèka dâri rajâna. Ompama dâlem kabâdâ'ân lesso nèka pastè èkalako sampè' ngesot, napa ngesot? Arangka'. Dâri rajâna ghânjhârânna berjamaah sobbhu sareng berjamaah sholat isya nèka. Nah, maka karena rajâ, sehingga dhibi' sè ngalakonè nèka kèya. Oke. Juga bâdâ keterangan sè hadis Kanjeng Nabi adhâbu, manabi bâdâ orèng awudu, marè wudu pas entar ka masjid, pas adântè' dâ' ka solat, adântè' dâ' ka solat, maka malaèkat katib, malaèkat sè nolès catetan kaangghuy orèng sè awudu ka'dinto, nèka nyatet malaèkat nèka setiap langkah, setiap, napa, tèngka'an sè menuju dâ' ka masjid, nèka setiap tèngka nèka, Pak, setiap tèngka'an nèka, nèka ètolès 10 ghânjhârân, Pak. Ètolès 10 ghânjhârân. Makana panjhennengngan mon entar berjamaah ka masjid otabâ ka musholla entar berjamaah, sampèyan nèka mon bisa jhâ' lajârân loro sajjhâ. Ghi, toman sè carèta'aghi ghulâ kasdhâna, Mas. Misalnya nèka, ghi, coba nèka berjamaah ka kantor. Mon langsung sè nèka kan dhibi' tèngkana. Motor lèbât kaso, Pak. Ah, apa jauh. Ah, langkana bânnya', dhâddhi ghânjhârânna bânnya'. Èman setiap langkah nèka èbitong 10. Lho, mon pas jauh, tambah bânnya' sanapa? Sanapa tèngka'an? Nah, nga' nèka. Jadi, ajhâlân menuju dâ' ka solat, ajhâlân menuju dâ' ka masjid, juga iktikaf dâ' ka masjid. Paham? Atawaf, bâdâ Mekah entara tawaf, engko' entara ngajhi, engko' entara hol, engko' nyambhângna orèng sakè'. Setiap langkah noro'aghi orèng matè dâ' ka kobhurân. Lha, nèka termasuk ketaatan nèka, Pak. Nèka èghânjhâr padâ sareng ghânjhârânna sodako. Mangkana jhâ' lo males sampèyan mon bâdâ kabhâghusân nga' nèka. Ngajhi, bâdâ hol. Nah, nèka semangat entar nèka. Setiap langkana ètolès sodako. Nah, pon. Wa tumitu, wa tumitu utawi ollè nyèngkrèhaken sira. Wa tumitu utawi ollè nyèngkrèhaken sira. Wa tumitu utawi ollè nyèngkrèhaken sira. Ah, nyèngkrèno al-adza ing piloro. Ah, al-adza ing piloro nyèngkrèhaken utawa ngilangaken. Al-adza ing piloro utawa kotoran, perkara sè bahaya'aghi, ya. Anit thoriqi saking dalan. Anit thoriqi saking dalan iku sodaqotun, sodakoh. Iku sodaqotun, sodakoh. Rawahu, ngriwayataken ing hadis. Rawahu, ngriwayataken ing hadis sapa Al-Bukhariyu, Imam Bukhari, wa Muslimun, lan Imam Muslim. Ah, panjhennengngan, Pak, manabi teppa' ajhâlân neng embong neng kamma, pas bâdâ katella' bâdâ bhelling misalnya, bâdâ duri misalnya, bâdâ pako misalnya, otabâ bâdâ olar, bâdâ kala sè bahaya'aghi dâ' ka orèng sè lèbât. Nèka bisa sampèyan mon èbuwâng, nèka ghânjhârânna rajâ, Pak. Padâ sareng ghânjhârânna sodako. Padâ sareng ghânjhârânna sodako. Karena nèka manfaatnya nèka umum. Orèng bânnya' sè èslamettaghi bi' panjhennengngan nèka, sè menikmati manfaat karena jhâlân nèka pas dhâddhi aman. Lah nèka. Ghi bânnè duri tok bânnè. Misal bâdâ jhâlân lobâng nèka. Arèya mon bâdâ motor, sepeda motor lèbât, arèya bisa labu. Pas bisa sampèyan ètopoèn. Napa plester misalnya sampèyan, ècor. Nah, nèka kan nyalamettaghi, ngèlangaghi bahaya nèka. Nèka ghânjhârânna rajâ, Pak. Ghânjhârânna rajâ, misal bâdâ kajuwân robbhu, aganggu dâ' ka jhâlân, bisa sampèyan èpas-pas sehingga jhâlân nèka dhâddhi ta' terhambat. Lah nèka ghânjhârânna rajâ, misal bâdâ rebbhâ bânnya' aganggu dâ' ka jhâlân, bisa sampèyan èbâbât, ètadâ'. Nèka jhughân ghânjhârânna rajâ, padâ sareng ghânjhârânna sodako. Terros bâdâ sèttong riwayat ghi. Èdhâbuwâghi bâdâ orèng nèka ngatèngal bâdâ duri neng jhâlân, bâdâ duri, otabâ bâdâ bhelling, bâdâ pako. Pas èpanyèga bi' orèng nèka. Èpanyèga, èbuwâng. Sakèrana ta' ngennèng dâ' ka orèng. Lah nèka dhâddhi sabâb èsapora dhusa-dhusana, Pak. Mon sampèyan andi' dhusa rajâ bisa èsapora sabâb nèka. Nah, dhâddhi jhâ' ngarèmèyaghi, "Adhu, jhâ' karo adina la palèng dhiddhi' ghâjârân." Ajjhâ, Pak. Rajâ ghâjârân nèka. Rajâ ghâjârân nèka. Bahkan toman Abi Barzah nèka toman mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Tanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi, parèngè onèng abdhina, Kanjeng Nabi. Abdhina parèngè onèng napa sè manfaat kaangghuy kaulâ, Kanjeng Nabi." Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Azilil adza an thariqil muslimin." Oh, iyâ. Buwâng, yâ. Neng jhâlân, neng jhâlân orèng Islam, jhâlân orèng Islam lèbât, yâ. Buwâng apa sè bahaya neng jhâlân, yâ. Apa bhâi? Bâdâ kalajengking, buwâng. Bâdâ olar patè, buwâng. Bâdâ bhelling, buwâng. Bâdâ pako, buwâng. Bâdâ duri, buwâng. Nah, nèka. Nèka, napa ajhârân dâri Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sahabat Abi Dzarwah, Abi Barzah, Abi Barzah. Nah, tapè, anu, napa? Jhughân èsonnattaghi, èsonnattaghi nèka manabi muwâng bhârâng-bhârâng sè bahaya nèka, kambi maca kalimat tauhid, "La ilaha illallah." Mon kambi muwâng duri kassa, bâdâ duri, "La ilaha illallah," buwâng. Bâdâ pako, "La ilaha illallah," kambi maca, "La ilaha illallah." Tapè manabi sè èbuwâng nèka bhârâng sè najis, empon, ta' osa maca kalimat tauhid, pon, ta' osa. Misal bâdâ napa, celathong neng jhâlân. Nah, nèka sampèyan buwâng nèka ghâjârân nèka, Pak. Bâdâ celathong neng jhâlân, ta' ganggu ka orèng. Buwâng, tapè ta' osa maca kalimat tauhid mon celathong, karena najis. Makruh. Dhâddhi ta' sonnat. Tapè mon bânnè bhârâng najis, nah, kambi maca la ilaha illallah. Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Al-imanu bid'un wa sab'una, wa sab'una, wa sab'una." Iman nèka cabângnga iman, ghi. Cabângnga iman nèka bâdâ 70 lebbi, lebbi 70. Tapè sè palèng utama cabângnga iman èngghi ka'dinto la ilaha illallah. Sè palèng rendah, sè palèng rendah keimanan dâ' ka Allah, dâ' ka cabang iman nèka adalah imatatul adza. Nah, nèka, muwâng bhârâng sè bahaya'aghi, muwâng bhârâng sè aganggu dâ' ka orèng Islam, nah, nèka termasuk daripada keimanan, Pak. Itu rajâ ghânjhârânna, Pak. Rajâ. Wal haya syu'batun minal iman. Nah, todus nèka termasuk cabangnya keimanan nèka. Nah, makanya, mon èghândhèngaghi tambâ rajâ ghânjhârânna. Pajhât muwâng pako neng jhâlân kambi maca la ilaha illallah. Pajhennengngan muwâng apa? Bhelling bâdâ neng jhâlân kambi maca la ilaha illallah. Lah nèka tambâ rajâ ègabung, èghândhèngaghi. Parlo kaonèngan, ghi. Dhâddhi, Kanjeng Nabi kan nyonnattaghi muwâng bhârâng sè bahaya bâdâ neng tengnga jhâlân. Muwâng bhârâng sè napa? Ngarèpotè dâ' ka orèng Islam bâdâ neng jhâlân nèka èsonnattaghi. Ghânjhârânna rajâ. Lah, tantona, Pak, tantona ningghâllaghi muwâng bhârâng sè bahaya'aghi neng jhâlân nèka jhughân èsonnattaghi. Nah, jadi sampèyan ta' muwâng bhârâng-bhârâng sè berbahaya neng jhâlân, nèka jhughân ollè ghânjhârân, Pak. Jhughân ètolès ghânjhârânna sodako. Makanya sampèyan mon pas ajhâlânan kassa, jhâ' sanyamanna muwâng, marè ngènom, bhutol èbuwâng è jhâlân. Nèka jhâ' nèka. Dhusa nèka. Nah, nèka berarti sampèyan muwâng adza nèka, muwâng bhârâng sè bahaya. Marè ngakan ghedhâng sampèyan èbuwâng è jhâlân. Nah, mon dhâddhi sabâb orèng labu. Dhusa sampèyan. Dhusa, dhusa rajâ. Nah, dhâddhi, nga' nèka. Dhâddhi, mafhum mukhalafah nga' nèka. Lah, mon muwâng bhârâng sè berbahaya neng jhâlân nèka èghânjhâr rajâ, hajâ ghânjhâr sodako, lah, tantona ta' muwâng. Nèka jhughân èghânjhâr sampèyan. Jhughân Èghânjhâr. Panèka rajâ ghânjhârânna, Pak. Sampèyan ta' mowang bhârâng sè berbahaya neng jhâlân nèka jhughân rajâ ghânjhârânna. Nah, bâdâ riwayat dari Imam Baihaqi, daripada sahabat Anas radhiyallahu ta'ala anhu, bâdâ orèng, ghi. Bâdâ orèng teppa' tèdung nèka mèmpè. Mèmpè bâdâ orèng ngoca' sanèka. Bâdâ orèng ngoca' sanèka. Kabâlâ'aghi, yâ, dâ' Aid bin Amr Al-Muzani, yâ. Ajiyâ bhâkal èberri' sowarghâ bi' Allah, jâ. Ajiyâ orèng ahli sowarghâ, jâ. Kabârâ'aghi, ajiyâ orèng ahli sowarghâ. Maka orèng lakè' ghellâ' sè mèmpè nèka, Pak, ta' èsampèyaghi, Pak. Dâ' Aid bin Amr nèka. Ta' èsampèyaghi. Sampè' dâteng polè dâlem mèmpèna. Orèng nèka ngoca', "Kabârâ'aghi dâ' Aid bin Amr, jâ. Al-Muzani, jâ. Ajiyâ ahli sowarghâ, jâ. Orèng ahli sowarghâ, jâ." Ghi sanèka ta' èsampèyaghi polè. Ta' èsampèyaghi polè dâ' Aid nèka. Bi' orèng lakè' ghellâ' nèka. Sampè' tello kalèna mèmpè polè, kabâlâ polè. Kabâlâ'aghi dâ' Aid bin Amr Al-Muzani, jâ. Ajiyâ orèng ahli sowarghâ. Ta' èsampèyaghi polè, Pak. Sampè' pa' kalè. Sampè' pa' kalè ngoca', "Sampèyaghi dâ' Aid bin Amr, jâ, bahwasanya Aid bin Amr, jâ, orèng ahli sowarghâ." Ta' èsampèyaghi polè. "Arapa kèya mè' ta' nyampèyaghi, jâ?" Dhâbu sanèka pas anu nèka. Orèng sè dâlem mèmpè nèka. Pas èjâwâb. "Terros arapa mè' èsampèyaghi, jâ? Arapa mè' harus èsampèyaghi, jâ?" Akhèrra èjâwâb bi' orèng sè ngoca' dâlem mèmpè, jâ. Karena Aid bin Amr jiyâ adalah orèng sè ta' toman mowang neng lân-jhâlân bhârâng sè bahaya'aghi. Ta' toman mowang bhârâng-bhârâng sè sakèrana orèng jiyâ terganggu dâri jhâlân jiyâ. Nah, nèka, Pak. Sampè' èdhâddhiyâghi orèng ahli sowarghâ karena ta' toman mowang ponapa bhârâng sè bahaya'aghi bâdâ neng jhâlân. Nah, nèka. Jadi luar biasa, Pak. Bahkan èdhâbuwâghi Aid bin Amr nèka termasuk orèng sè èbai'at bâdâ neng bâbâna ka'-bungka'an. Bân polè Aid bin Amr nèka, Pak, ta' toman napa? Ta' toman mowang dâri compo'an, Pak. Dâri jendela compo'an nèka, dâ' jhâlân nèka, napa' bhâi. Sè sakèrana bahaya'aghi dâ' ka orèng neng jhâlân, ta' toman, Pak. Ta' toman. Tako' aganggu dâ' ka orèng. Tako' nyakè'aghi dâ' ka atèna orèng Islam. Dhâddhi ta' toman mowang bhârâng sakarebbhâ dâri compo' nèka. Nah, misal aja Juwafa nèka mowang dâri jendela, dâri jendela, ta' toman nèka Aid bin Amr nèka. Tako' aganggu dâ' ka orèng Islam. Tako' aganggu dâ' ka orèng Islam. Sampè' toman kocèng, Pak. Kocèng Aid bin Amr nèka matè, Pak. Nèka ta' èkobhur neng lowar, ta' èkobhur neng jhâlân. Tako' aganggu dâ' ka orèng. Èkobhur neng dâlem compo'an, Pak. Loh, nèka. Hebat mangkana. Sampè' bâdâ orèng èkèmèmpè kabâlâ'aghi dâ' Aid bin Amr jiyâ, ajiyâ orèng ahli sowarghâ jiyâ. Nèka. Tapè orèng samangkèn ta' nga' nèka, Pak. Nèka coma ta' mowang bhârâng. Napa bhâi tako' aganggu dâ' ka orèng Islam, tako' nyakè'aghi dâ' ka orèng Islam. Tapè mon orèng mangkèn, bânnè ghun karo buwâng bhârâng sè aganggu dâ' orèng Islam bâdâ è jhâlân, bhunten. Adâ' tako' nga' nèka. Bahkan colong ta' èjâgâ. Nyacap orèng sanyamana, nyalè orèng sanyamana, ngoca'èn orèng sanyamana dhibi', memfitnah, mengadu domba. Lho, nèka tamba rajâ'ân polè dusana, Pak. Memfitnah, mengadu domba nèka. Napa polè sè èfitnah, sè èadu domba adalah seorang ulama. Napa polè ulama seorang habib. Wah, tamba rajâ dusana. Mon orèng mangkèn ka maso', mon orèng dhimèn nèka ajhâk ngoca'èn, Pak, bhunten. Sampè' mowang bhârâng neng jhâlân nèka bhunten. Tako' nyakè'èn atèna orèng Islam. Lah nèka dhâddhina, karna ajâgâ tako' nyakè'èn atèna orèng Islam, sampè' èparèng kabhâr gembira sareng Allah bahwasanya orèng jârèya adalah orèng ahli sowarghâ. Nga' nèka torè nèka tèro. Jhâ' dhân-bâdhân mowang pa-napa nèka. Nah, nèka bâdâ neng sebagian riwayat daripada Imam Muslim, ya, bahwasanya èdhâbuwâghi setiap ros-rosan nèka Nèka kodhu èsodakowè nèka. Wajib èsodakowè. Nah, nèka ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâ riwayat Imam Muslim nèka, setiap bacaan tasbih, subhanallah, setiap bacaan tahmid, alhamdulillah, setiap bacaan tahlil, la ilaha illallah, setiap bacaan takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nèka èghânjhâr padâ sareng ghânjhârânna sodako. Padâ sareng ghânjhârân sodako. Jhughân amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, nèka amar ma'ruf nahi mungkar ta' kodhu kèyaè, Pak. Sampèyan bisa amar ma'ruf nahi mungkar nèka. Ngajhâk tatangghâna ayo ngajhi, ngajhâk alè'na ayo ngajhi, ngajhâk ana'na ayo ngajhi. Nèka amar ma'ruf nèka. Ayo berjamaah, ayo entar hol. Lah, nèka amar ma'ruf nèka. Nahi mungkar, sampèyan dâ' ana'na, ana'na mon maèn HP nèngghu film porno, jhâ' nèngghu film porno, dhusa. Ajhâ' mellè togel, ajhâ' entar diskotik, ajhâ' ngènom khamr. Nèka amar nahi mungkar nèka. Nah, ta' kodhu ustad atau kèyaè sè amar ma'ruf nahi mungkar, pajhennengngan jhughân bisa. Nah, terros jhughân bisa nyokopèn padâna bacaan subhanallah, bacaan tahmid, bacaan tahlil, bacaan takbir, èngghi ka'dinto du raka'at sholat duha. Nah, nèka. Sampèyan sholat duha, Pak? Sholat duha. Sholat duha nèka jhughân ètolès padâ sareng ghânjhârânna sodako. Bisa dhâddhi, napa? Kaulâ sapanjhennengngan andi' kawâjibhân sodako, nyodakoè setiap ros-rosan sè bâdâ neng bhâdhân kaulâ sapanjhennengngan sè bânnya'an 360 nèka. Lah, sholat duha nèka bisa dhâddhi sodakona setiap ros-rosan bhâdhân, abâ', apa, ros-rosan kaulâ sapanjhennengngan sè bâdâ neng abâ' kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto. Jadi, sholat duha nèka, Pak, fadilana bânnya', Pak. Bânnè ghun karo maghâmpang rejekkè, bânnè. Bânnè nèka to, Pak. Orèng sè ngahliyaghi sholat duha nèka rejekkèna lancar. Jhughân ta' kèra fakir, Pak. Ta' kèra fakir orèng sè ahli sholat duha nèka. Bân jhughân sholat duha nèka, mongghu Allah nèka padâna sareng haji bân umroh. Dhâddhi sampèyan mon marè bhâjâng sholat duha, Pak, nèka ètolès ghânjhârânna padâ bi' marè ngalakonè haji bân umroh. Sè ètarèma, Pak. Sampèyan mon haji bân umroh ghi' karowan ètarèma sampèyan, Pak. Tapè sampèyan mon sholat duha kalabân bhender, bhâghus, niyat ikhlas lillahi ta'ala, nèka èghânjhâr padâ bi' haji bân umroh sè ètarèma. Nah, èman, Pak, mon ta' ngalakonè. Nah, cuman neng kanto carana setiap rakaat, ya, rakaat pertama nèka maca Fatihah. Rakaat pertama maca Fatihah. Marè Fatihah, maca ayat kursi 10 kalè. Maca ayat kursi 10 kalè. Nèka èamallaghi, Pak, mè' dhâddhi èlmo manfaat. Sampèyan mè' ètolès setiap marè ngalakonè sholat duha nèka ètolès marè ngalakonè haji bân umroh sè ètarèma. Nah, rakaat kedua, rakaat sè nomor 2, panjhennengngan marè maca Fatihah, pas maca Qul huwallahu ahad pèng 10 kalè. Sè penting nèka sholat apa? Parkara sampèyan adu'a, ta' adu'a, ta' pa-napa. Mon sampèyan ta' apal du'a, ta' pa-napa, Pak. Mon bisa kaambi adu'a, mon bisa. Jadi, luar biasa sholat duha nèka. Bâdâ bân jhughân orèng sè ngalakonè nèka, ca'èpon dhâbuna ulama nèka bhâkal ollè ridhona Allah sè agung. Orèng mon ollè ridhona Allah, Pak, maso' sowarghâ. Bâdâ riwayat dâri sahabat Abi Hurairah. Kanjeng Nabi adhâbu, neng sowarghâ jârèya bâdâ bâng-labâng sè èkoca' ad-duha, ad-duha. Neng sowarghâ nèka bâdâ labâng tolèsan ad-duha. Neng sowarghâ nèka. Maka ghu-lagghu neng arè kiyamat nèka bhâkal bâdâ lok-ngolok. Bâdâ ngolok. "Ainal ladzina kanu?" Kemma orèng-orèng sè ngalanggengngaghi sholat duha jâ? Ya, bâng-labâng, ayo duha. Dhâddhi mon orèng ahli sholat duha, Pak, èolok, ghi' bâdâ ngolok malaèkat, ngolok, ya, bâng-labâng. Maso' dâ' ka sowarghâ lèbât bâng-labâng sè nyama ad-duha. Maso' dâ' ka sowarghâ, artèna Orèng sè ampon ngamallaghi sholat duha nèka bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'aan sholat duha nèka, "Allahumma inna duhaa duhauka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi fis sama fa anzilhu." Nah, nèka. Soalnya nèka sampai akhir. Nah, jadi, torè. Èlmo sè ètarèma dâri hadis-hadis Kanjeng Nabi ka'dinto torè èamallaghi, Pak. Sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, orèng sè salamet, maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan mon ngamallaghi napa sè bâdâ neng kètab Arba'in Nawawi nèka ampon, Pak. Sampèyan nèka dhâddhi orèng hebat, Pak. Dhâddhi orèng sè salamet bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mala moghâ kaulâ sareng panjhennengngan bisa ngamallaghi napa sè parènta, sè èdhâbuwaghi Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ neng kètab hadis Arba'in ka'dinto. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah.